Yang kayak sekarang ini. Hingga hai balik na orang macam cewek kiri macam ja. Hai darak sidak mablik kasar bika sosial media wo. Hingga pilihan no tahu te box song. Nak pilihan no video ni mablik no ibo. Kam kira buzi mana jong na. Tini video bawa hai no. Hingga tahu te box song tini video bawa hai se. Hai tanah selos ini tahu omri devroma. Hai wa fala hai fai mani yagulo bawa hai ke hai bolong bising ko bono ketiman ka eba mang keting man ka. Tapi amni yagulo bo bong ni kam ni borok eba bong ni am sai ni borok. Alamati ko bong borong no lai shoga. Lai shomani yagulo hai bono bolongo se kiwi tongona hindi jai borok wo khel khaya eba goino khaya ngi tongo ngai te amni yagulo ke hai lai shomang lo bono awai ke mang nong mani yagulo ke hai olo ke kati hindi jai borok sai mani jai belekino wana laika tam ne bolo awai ke hai sini ta omri de broma hai bolongo wa tani nei hai bazara wa phana hai phai mani yagulo awai ke hai bono mang kati manka tapos rati belekino bini bihik eba bini te tak di boksong busa song belekino kal laja eba belekino tukunang laja tam ne bolo awai ke hai nok nokong kerja borok salja watan ya kese nok nokong go joli eba mai maje awai borok je hai belekino kosto kalai nai thei thanjaga awai ke thei ke eba thei ya tapos rati belekino saiman lai ako tam ne bala bini te tak di boksong loko song ni family borok ke tapos rati belekino koksi jaunya tongo bo saksa chung thia ni na eba buino butar ka ni nai tam ni bala mokol bai thang no gyani bagi nai tapos rati chong manya ko sabo butar ka eba butar ya phading te tak te bok song lo song phadi sing bisi kok se hui han sing sini ta omri debro mane bini family ni bisi te eba khong ni business ni kisa kam ki ko bujina lana mo tam ni kok kasar ka sini ta ko omri tangi bawa hi ke thanya ni na ka sing na mo kisa kam ke saiman na lena ngeno kisa kam ke nai tung di tini no wa pli no Lama tui no phunga se siri thang tongoni wa phaljana hna party mon khai orono bulai mani ko o thayo hai oron sei mili tongo sari gang thepeni mani mia phungo bang ke thepeni ke phayo ora mili jak kun mis kuri ma dor oro kong tha tongi oro oron khai chakpang thang chido oron khai chakpang thang ang mono ba mili ne ka khota oi mili hu ton mili o jaga rok thai rok joton monjak mo ki agio mo hai ki tongman agi ku mo hai kuri sar agi mo hai kuri mo hai tongma ya na pura agi ku mo hai ki ku mo ko orono bulai khana ba orono buthar kana ni soindo khayo nang na gata sarang u hadu ro me ke jata gong nai ka kun las ma ya yang rok ma ya na yang dogo bebak no bolong mong kai lama borok himjamani mong kha sikai bari tu yang Gopalnagar thangmani lam ge kethi mama hangkai tolama no na kuthi ku tola ma ta sa turu iro mano gai phun kai u jaga man thau be tha u wasu basa ai na o bising mano na orok laijak guna mo gi karina tamung mani oro bhai ko chile ga sabo bothar ka abna kisa abo men hike kok gading soniba go phung pasta o mane bor bujai phai wa phalna hnui gai wa phalna phaimani prai chin parani bororo soi sajona laikha to bono bikhu mang lai tongphu gai no chin param boro bajan kiphilia kun phaikino oro bongno kuthinu ma pure khaino tabo chungno thang sai gata yu go ani lache potian an bu phai no binio bin bu kumui geno thang sai gano chung phalega khasik layo khasila phegang geno bongno ro mang kuthi ma kasu gen ma kang geno chung parwa khojalai kun modi no klangoi tuguri musuri oi bongna chung in khata nok saro kayo soni 22 tarikh manu chung bor thangmani bo pula sanglo bo pula thamang kai to bo wa phalai ji phayo base bare dige wa klangna hin phayo ge bing wa kai to ko sugubani sarigo taniya kunui borok suguban sarigo no tungseri ga halama gana wa jahate klang thno jat khayu ge phungai ke no borok phung pase baji khaino borok phaikya ba phangna hnui ge chung borok phaikai no cherok sabkhi noi phadra thunga kan lai thangbai ta khit yang tilai su hui laisonai rok no khata lasine rok laijak no mo bhai ki party mo rong khana
Mo pati mo hinggai to ang kaisa onek kewan suka. Bok to agi bulaya tolaya ekdom kahamsi borok. Kunu buni mani bo khoge borok. Kunu buni mani no larai borok. Je o bok no je o bahai khainai rok. Jodi manja khaiba junga hamjak sukta sa. Kutuija kutuike romano. Robo. Hinggai phone kai romano. Bahang bulung bisingo dajak. tam mangkharo Oro jung sudu bongni noksi mangkha hinggai bag kaisa mangkha hinggai dulaikhai oro bok sajak. be rang rok tong mang Rangkai rang tongo 500 rangkai malia. ramali Rang malia. goda bo mode Gora ke mono. Tekungsa tongman sapkang thangka sidu. Tekungsa tongman sapkang thangka. kai juta rok kharo tong Juta rok ko mano ko. tam khaisa jabo nukung bo Boi ko waro tano mikhono phalui chawo tharo bolong tharo chokui chawo phalui. yang tei je thango hi samani aborok sinijak da butui Abo sinijak ya ham. sinijak Jung borok sinijak ya. na patan borok Abo je sini chomo moton chung wan sung nem ke to local boro haine ke sono he khiu sungbo. Abji ta makole bo nugya ba. Tam hi chongnane. kai nung pising samani je kidney rok kolsa krin samani abo ki boro rajak re nuk Rajak ya sa rajak ya. Pura asa pedang jak. Kolsa ka ham no do. Te kolsa ka pedang jak. bumani mari rok abo hayo thei busam abo hayo Bujang khai to bujang no mari khai kunu maya. Sudu kitene simi kija dos mangka. Ge mutio kija dos mangka. kuno tei ro thei phayo samani Thui kite phungon phaka kijan jaga mia phungo chung bongno tolai kaleng sika. kuno bemar to tong bini age Kun kuri bin sa bong sa ebdong kusumar kun kusu kuri lubul mia baro boy ha jintimente. bumong tam bini Omrit kai bini cherai khnai rok khorbusu kunui buri mamang kunui tongo cari cini cikun ciku. kai ni tam klai bo An buai kelayu asal. boy na nok busuk tong yang bo Chung yang go itu masa chung nok nui se ngai dai go tongo nok thamai go kai. Aing sakawa. binoro police rok no thana rok jajano ka Janu gyaku. jano ge ko Rang pusa bu kuri ngai rang ro kam nang thangan ro nui aku ni wan sugu chungo kam kheleli ata. Chin thane rang si kuri tharo ge chog phal chai chung ka. bo ko ni bising khobjak mo Mo chung mo ko khwai champas nutun me ka bai sigari rom jak tamo. Sigari. ni bumong tam khongsa Chonjit debroma. ngi tam khai Nang kun khayang ka ang ba te henta mi khon rok ta no. Somoi tharok chogo gandhi rok tan phalo mi khon rok. nin basai je bathar jamoni na tei abo nin basai na boi bai de bathar jakna na sak sabung da kono mungsa ko rong ge tikina ba bhai wan sungna emne bokhato ro bunge sab saja gya bokhato tam janung na at am hangka emne age ro khai bokhor mi maro bokore lumaro bokore bin saga gai bosi at kese ba khana tham je ba mai hota sa bana kutin manu kai Angka nor kata bu bui bai de bathar jakna hin da wan sok ba bhai wan sok emne to ta an bokha kai to boi ben botha jakana asa khai bokka tham pura ba thamla batam ni lama ro mo thang thu tong na ba gai ab ta ye mako ya ma ya mako ram le me tam le to mo na ne sampai sen ma chilani angka nok khno ko ba thanen sigang kono wala sukla ya bhai ro kono to to koroi ko ta pha wala ja koroi kan bukra bato taire buk khana baban to angka abo bodino khanin mangko thiman nin chala thiman shonibar na angka tabung nang je nor kono thana ro go jada jano kha ba angko khada kha khana kai to jano ge ko jano kliya ko tino ko thang khama le ne ba ta na khajina rang pusa ro ko re ni ba angwa re ja boro ajin na ne ate ni na sale ata no no batam para moda mo ka sikari bari na nin bung ke sa al mo ra nungor phaimane salbo sungkha nin nislani nogo The Panadin wrong na. ki wala jak ro ka bo hero ke bai tu Wow, well, yeah, I don't know what I just for the Kangro. Sarba myself got to you, Coxray. nukun ko wala What was all a year? Robo Panacotas, how could mean Yabro? But all pay to silence a turn for you, must stand like Jakata. bui bai de bathar jago ni wan sok na ba bhai ke thikina hin wan sok sala The way Buin Parada need be become a Buin Parada. Parman Butamaka, Lata, Contamacaro. Gamutio Barimaka. Seda. Okay, take a call, I will talk a call. To take Kanaka, little to step up. I will teach you. One more to look at me. When I got a little never stepped up.
거기 가보나. Thine ke nin besalada. 아니 안 busla. Parang kang ke bara. 안 따라다. 그 꼴란도. Ke bara wo sami di tong payu. 가족 또